Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, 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 malɛ. Yeah, welcome to live. Welcome to live. Cä yɛn diaal ner kɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ ciöt wecdan ni South Sudan. Message den ɛmɛ wëë kä Ciëny Elias in general, but Ciem Basil in particular. Ji̱ Gɔl Bec in particular. So mi ci message ɛmɛ mi ci jek, please share it, share it, share it to ram mi la raan Gɔl Bec. Ram mi la raan Ciem Bec. Ciem Basil. Share this message with them right now, right away. Send this message to them. And ɛn ram mi la raan Ciëny Elias, I want them to show up on live too. Ciëny Elias kɛn diaal. Go̱rɛ bi show up kä live ɛmɛ kɛn diaal. So this message is for all of you. Ɛn te ba message dɛ ba tok. Message dɛ ɛn te ba tok. Ci kɔn video ci kɔn nɛn last few days kiɛ a week ago. Ɔ video mɔ ci kɔn nɛn a ɣöö nɛ Gatwec Jɔk Dɛŋ cɛ ben kä Nasir. Cɛ Ciëny Elias cɛ kɛ cɔl kä Nasir. Gatwec Jɔk Dɛŋ cɛ ben kä Nasir. Cɛ Ciëny Elias cɛ kɛ cɔl kä Nasir. Lɔ cɛ kɛ cɔl ɛn ɣöö nɛ bikɛ wä kap kɛ kuän kä Nasir. Ci kɔn video mɔ ci kɔn a guic kɔn diaal. Video mɔ mëë ca guic, cɛ disappoint ɛlɔ̱ŋ. So all this time, ta̱ cär ɛlɔ̱ŋ kɛ lɔnɔ kɛ mɛn dee lat kɛ kui̱dɛ. Kä ta̱ jiɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn dee lat kɛ kui̱dɛ ɛn video mɔ mëë ca jek. Cɛ moc ca̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn video mɔ kɛ kɔn in diaal ɛ ti. So video mɔ da̱k ɛ kuän thi̱n kä Nasir, kɛ ɣöö ci Gatwec Jɔk Dɛŋ cɛ na pɛl ɛn ɣöö bia, ɛ ca yɛ moc kɛ kuän. Lot ɣöö nɛnɛ bia kuän ɛmɛ bia ben käp. So ci Gatwec Jɔk Dɛŋ cɛ na, cɛ wä duɔl kɛ naath in thɔŋ mi. So nɔmɔ min dee la̱r yië, kɔn dee kɔn pɛl kɛ kuän. Ɛ lɔ ci kɔn ku la rɛc. Ti la thok di bar la moc kɛ cämɛ. Iyɔ ba rɛc ɛmɔ ba ku käp ba ku näk. Gatwec Jɔk Dɛŋ mëë cɛ na pɛl ɛn ɣöö nɛnɛ bi na wä kä Nasir, bi na wä duɔl kä bi na wä ka̱p kɛ kuän. Ɛŋu mëë ci wä tuɔɔk ɛnɛ? Ɛn ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ ku wä näk. Ca dhɔl da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk kä ca ciek ca näk. Dhɔl da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk ca cäŋ nikɛ kä baaŋ. Lɔ cakɛ kɛ kä baaŋ kɛ ɣöö go̱rkɛ ni wec mɛ ba näk kɛ. I̱ ca lar ɣöö nɛnɛ dho̱o̱l ɛmɛ nɛnɛ ca nɛn wi̱i̱ thurbiɛl mëëdan kä thurbiɛl dee ca käp kä Nasir. So nɔmɔ dho̱o̱l dee ŋi̱c ni wi̱nith dee ŋi̱c i̱di? Dho̱o̱l mi guic kɛ ni kä video dee wä ŋi̱c ɛlɔ da̱a̱ thuɔ̱k ɛnɔmɔ. Ma ɛ protect mi go̱rkɛ ni ba näk naath kɛ jɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ cäk kä. Kɛ ɣöö jɛn a la̱t kɛ dec ni nɔmɔ. Ca dhɔl ɛ tɔ̱ ca kɛ näk. Ca ciek ɛmɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ dee jɛ ka̱p piny. Ci ciek ɛ lo̱k ɛn ɣöö ba ka̱p piny. Dhin ca näk ɣöö nɛnɛ cɛ lo̱k ɣöö ba ka̱p piny. So nɔmɔ kɔn dee kɔn dɛp kɛ kuän ce̱tkɛ rɛc ti la dɛp kɛ kuän. Ruac ɛmɔ a jɛ ruac ɛnan lɔn ɛ bäkɛ kä live ɛn walɛ. Kä mɛnɛ diɛn, nɛy tëë cä nɛn ɛlɔ̱ŋ, kääri tëë cä nɛn tëë ruac. Lɛ raan a lar ɛ ɣöö ëë ɣän wut Gɔl Bec kiɛ ɣän wut Ciem Bec. Kä Diŋkaar, ɣän Diŋkaar Payam. Lɛ kɛ ruac ɛmɔ lɛ kɛn a lar. Ɛ jɛn ɛ. So ca guic ɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kɛn kiɛ kɛn nɛy diaal ɛ kɔn, kɛ nɛy ti bä kä Diŋkaar Payam. Ɛ jɛn ɛ. So kɛn nɛy diaal ɛ ci wä kɛ nɛy ti bä kä Diŋkaar Payam. Mi cäŋ tëë nɛy ti wä kiɛn ti ci ben thi̱n. So dɔ̱ŋ kui̱ kɛn ɛlɔ̱ŋ. So ji̱ Diŋkaar Payam ruacdun ëëdan ɛ lat yɛn ɛmɛ dan ɛn ɣöö nɛnɛ. Ni ɛn Diŋkaar kiɛ ni ɛn Dhalap i̱ thil ram dee wä thi̱n kɛ run dee ci wä. Ɛŋu ci tuɔɔk thi̱n ɔ? Cia ben päl di ruac mi cɛ ruac ɛmɔ. Cia yɛ tuth kɛ Kuoth ŋuun tämɛ. Mɛn ci wä ni yɛn ɛlɔ wä yɛn kä Nasir ɛlɔ päl yɛn dhɔrun. Ɛ bia wä ni kä Nasir ɛ te kuän mi wä yɛn ɛ käp kä Nasir. Ɛ kiɛ tëëkɛ Gatwec Jɔk Dɛŋ mi wä yɛn duɔl kɛ yɛ kä Nasir. Ɛŋa jiök yɛ mɔ wä nɛnɛ dee yɛn lat mi yɛ lat mi dee yɛn lat. Nɔmɔ cia na moc kɛ buar. Yɛn ji̱ Diŋkaar Payam. Mɛn dɔ̱ŋ dee wä la̱r yɛ. Dee jiɔkni yɛ wä nɛnɛ. Ŋäc kɛ jɛ ɛn wä nɛnɛ cuc naath. Ŋäcnɛ yɛ bä nɛ wä cuc naath. Ŋäcnɛ diaal ɛn wä nɛnɛ cuc naath kɛ duŋ kä mi cam kɛ kɛ dɔ̱ŋ. Kɛn a pur in wal kɛ wä cɔw tɛ ko̱r. But mɛn bia ŋäc. Kuän ɛmɔ ca lar ɛn wä nɛnɛ ca jɛ luäŋ. Kuän ɛnan ka̱m kɛ naath. Ɛ kumɛ South Sudan. So kumɛ South Sudan go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ population dun go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bɛ jɛ yuɔth piny. Ɛ bia ben kä 40%. Ruac ɛmɔ ɛn cia liŋ kä video ni. Ɛn ɣöö nɛnɛ tëë ŋuɔ̱t ti 39 ti a lat ɛn ɣöö nɛnɛ ba population dun yɛn Nuɔri ba jɛ yuɔth piny ɛ bɛ ben kä 30, kä 40%. Population mi 100% kä ca nööŋ kä 40% yɛn ɛ tɔ̱ cia thil buɔ̱m. Cia thil lua̱ŋ. Lot ɔ cäŋ ɛ ko̱r cia dee lɛ lua̱ŋ. Cäŋ ɛ riet cia dee tekɛ riet ɛn wec ɛmɔ. So ca yɛ puɔt kä ca yɛ tiam kä ca thil luɔt. Kä ca population ni ca thuk. Kä population tha̱a̱ŋ gua̱n ca thuk kɛ ko̱r kä ruaadɛ. Thokɛ jɛ kɛ ɣöö di, thokɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ba yɛ luäŋ. Ɛ jɛn ɛ ba yɛ luäŋ, bia li̱w kɛ luäŋ. Kä thokɛ jɛ bä kɛ ɣöö ba yɛ juɔc raar wi̱c, kɛ ɣöö bia jiɛɛn wi̱c. So min dee ku la̱r yɛ kuän ɛmɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ca yɛ luäŋ. Ɛn täämɛ mi cam kuän ɛmɔ, mi ci cam kä kini li̱w ɛn täämɛ. Lot ɣöö nɛnɛ cärɛ mëë ca lar kɛ luaak pak ŋuɛl ɣöö nɛnɛ ji̱n gat maar. Ji̱n ɛ tëë mi la yiath kɛ naath ɛn gua̱a̱mɛ, mɔ mi ca yiath kɛ jɛ. La cärɛ mi ci wä kä kini gul wä. Ɛ jɛn ɛ luaak pak ŋuɛl cɛ lar ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ca yiath kɛ jɛ nɛmɔ. La cärɛ mi cɛ wä kä kini gul wä. Wurɛ ɛn täämɛ mi ca yiath kɛ jɛ nɛmɛ, wurɛ kini wä wurɛ. Ɛ lɔ tɛ nɛy ti ci kɛn ji̱ näk. Ɛ jɛn ta̱a̱ kuän ɛmɛ mɛ luaŋ kɛ naath ɛ. Ɛ lɔ kuän ɛmɛ mi ca na luäŋ kɛ jɛ, cɛ na näk right away. Ɛ lɔ näk ɛ naath ɛ määth, ɛ määth, ɛ määth, ɛ määth. Ɛ lɔ bɛ ji̱ wä näk kɛ kɔr pänh ti nyin ŋuan. Kiɛ bɛ raan wä näk kɛ kɔr runi. Kä mɛn diɛn nan ca jek lät ɛn kuän ɛmɛ. Ɛ lɔ ca jek ɛn ɣöö luuc ɛ naath. Ca thɛm ɛn ɣöö nɛnɛ luuc ɛ naath. So ɛ jɛ tiɛk ɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mɛn bɛ lät kɛ naath kɛ nhiam. Ɛ lɔ go̱r yɛn ɣöö nɛnɛ ba yɛ luuc. Ɛ lɔ nɛnɛ cia gaat cia kɛ bi dap. Kɛn ni diaal ca kɛ näk thi̱n ɛŋa bikɛ dap ɔ. Ɛ jɛn ɛ mi ca yɛ luuc kɛ jɛn kuän mi jɛ kuän ɛmɛ. Kuän ɛmɛ ca lar ɣöö nɛnɛ luuc ɛ naath. So message ɛmɛ go̱r ɣöö bia liŋ ɛn gɔaa ɣöö nɛnɛ kuän ɛmɛ ca lar ɣöö nɛnɛ ca diaal kä kɛ ɣöö bɛ naath luuc. Kɛ ɣöö cia bi lɛ dap kɛ ɣöö bia lɛ ŋuan. Kɛ ɣöö a part of eradication. A part of ɣöö nɛnɛ ba population ɣöö nɛnɛ ba yuɔth piny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ yɔ cia luc. Lo̱n ɣöö thil ram bi gaatkun dieth gaat. Ɛ jɛn. Cia gaat bi lɛ luäŋ kɛ dieth. Kä cia rɔ bi lɛ dieth. Cia bi lɛ ŋuan ɛ nyɔk. So nɔmɔ ca lath kä kuän ɛmɛ ɛn tämɛ luäŋ ɛmɔ. So kä jɛn cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ right away la tuɔɔk ɛ määth kɛ kɔr runi. Ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛn an dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ kɔn ɛn ɛmɛ ɛ luäŋ ni jɛn. Ci kuän mi luak ni yɛ. Mɛ rɛwdɛ ɛn kuän ɛmɛ bɔ cäŋ ɛ kuän mi gua̱a̱. Ŋun kɛ jɛ kä kɛɛl kä ruaadɛ. Guic ɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ rɔ nyɔk ɛ ben. Jɛn cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk ɛ ben, jɛn ben ɛ kä kɛɛl ɛmɛ kä ruaadɛ. Ɛ jɛn cɛ bɛ ben i̱ ciaŋ ɛlɔ nɛnɛ kuän mi ya̱ dal kä bi te thi̱n i̱ ciaŋ. Raal a gua̱n ɣöö nɛnɛ bi ka̱n mi ca ka̱m ji̱n i̱ ciaŋ mi bi te thi̱n i̱ ciaŋ. Cu mi cam ni yɛ kɛ cäŋ kɛl. Nɔmɔ thilɛ luɔt kɛ ɣöö bɛ ku thuuk buɔ̱n tämɛ. Nɔmɔ cɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kuän ɛmɛ cɛ di bi te thi̱n i̱ ciaŋ bɛ thuuk. Ɛ jɛn ca bi nyɔk ɛ no̱o̱ŋ ɛ nyɔk. Kɛ kumɛ South Sudan jɛn cɛ to̱o̱l. Thilɛ economy mi gɔaa. Thilɛ yio̱w. Nɔmɔ jɛn an te thi̱n nɔmɔ. Min ca lat in tämɛ duɔl ɛmɛ mi no̱o̱ŋ kɛ jɛ. Ci ɣöö nɛnɛ ba no̱o̱ŋ ni yɛ kuän, kä ci ɣöö nɛnɛ bia ben ba no̱o̱ŋ ni yɛ maar. No̱o̱ŋ ni maar, go̱rkɛ ni maar ko̱di. Kɛ ɣöö bia kulɛ dhɔ̱ɔ̱ŋ. Iyɔ mi ca dhɔ̱ɔ̱ŋ iyɔ. Then ba mɛckun ba ku thol. Nɛmɛ ɛ plan. Ɛ cap kɛ ɣöö nɛnɛ ba mɛckun ba ben thol kɛ jɛ. Ɛn ni bia kui̱c ruac ɛmɔ. Ca rialikä ɣöö nɛnɛ tämɛ ci ko̱riɛn cɛ bɛc ɛmääth. Thilɛ gua̱a̱th mi cikɛ kɛ. Kɛn ci ko̱riɛn cikɛ bɛc, kä cikɛ pɛl kɛ pɛl mi di̱i̱t. Lot ɣöö la kɛn ɛ thuuk ni naath. Kɛn White Army. Min ba lɛl te ba go̱r mal kɛ kɛ, ba kɛ pɛl kɛ mal. Iyɔ mi canɛ kɛ cikɛ mal, ci ku dhɔ̱ɔ̱ŋ iyɔ. Banɛ kɛ ku muul kä ɣöö nɛnɛ banɛ mɛckiɛn banɛ kɛ ku thol. Ca mɔ jɛn capä ca lar. Jɛn capä ca rialikä nɔmɔ. So go̱r ɣöö bia jɛ ŋäc nɛmɛ ɣöö nɛnɛ ɛ plan kɔn nɛnɛ ba mɛckun ba kɛ wä thol. Ɛ jɛn go̱r kɛ maarun kɛ jɛ mɔ. Kɛ ca guic ɣöö nɛnɛ ca ko̱run ca bi luäŋ. Kɛ ca ŋäc ɣöö bum yɛn. Kä ca go̱r nɛnɛ ba yɛ luäŋ kɛ kuän. Bi kuän ɛmɔ bi yɛ jakä wi̱c. Cia bi lɛ ŋot kɛ buɔ̱m. Kɛ kuän ɛmɔ la wee mi wi̱c kɛ raan ɛmääth ɛlɔ bɛ rɛl ku bɛ kɛ wee mi nuäŋɛ kɛ määth. Kä bɛ organ ku tin cuŋ pua̱nyku tin te rɛc ɔ. Bɛ wee mi yärä kɛ määth. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi ku thil buɔ̱m, ci ko̱r bi lɛ luäŋ ɛ nyɔk. So jɛn ca rialikä, kɛn ca rialikä te diaal ɛ tɔ̱. Ɛ ɣöö nɛnɛ di, ɛ ɣöö ba yɛ wä näk kɛ jɛ. Kiɛ kä ba mɛckun ba kɛ wä thol. Jɛn ɛ cap kɛ ɣöö nɛnɛ bä mi ca mal ca la̱t kɛ yɛ. Ba yɛ ku luc ɛ määth one by one. Ba nɛy da̱ŋ rɛw ba kɛ wä ji̱ kɛ gɔ̱ŋä, ba kɛ käp ba kɛ näk. Ba nɛy da̱ŋ rɛw ba kɛ jɛ gɔ̱ŋä, ba kɛ käp ba kɛ näk. Ciɛ mëë ca kun nɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ca na pɛr rɛɛk. Ɛ jɛn, kä mi ca na pɛr rɛɛk ɛ. Lot ɛ ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ ku wä näk kiɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Ɛ jɛn in go̱o̱rkɛ nɔmɔ mi ci mal thi̱n ci yɛn in te gua̱a̱th mi jek yɛn kɛ kɛ. Then ba na ba kɛ wä käp. Ba kɛ cäkä kɛ reason ni ca cäkä kɛ kɛ. Lot ɛ wä nɛnɛ gua̱a̱th mɔ ba ku näk. Nɔmɔ kɛ tɔ̱tɔ̱ ni kɛ ca pɛlä. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ca pɛlä. Ɛ jɛn. Nɔmɔ bä. Pɛlä ni diɛn jɛn wä nɛnɛ mi ca yɛ jek kɛ mal. Mi ca yɛ jek kɛ mal. Cia ko̱r bi lɛ tɛr. Bikɛ rɔ ku deth mundun. Bikɛ mundun bi kɛn ku naŋ amäth amäth. Ba mundun ba ku naŋ amäth amäth. Bikɛ mundun bi kɛn ku naŋ completely. Bi kɛn ku jor. Nɔmɔ ɛ kui̱c kɛ wä nɛnɛ mi ca mal ca la̱t kɛ yɛ. Bi ku ben mundun ba mundun ba bɛ naŋ. Ɛ jɛn. So ɛn mi dee ku thiec yɛ, ɛŋu bä kɛ yɛ rɛɛk kɛ jɛ mɔ? I̱ kɛ ɣöö ca yɛ cul mal. Ɛŋu bä kɛ yɛ rɛɛk kɛ jɛ mɔ? I̱ ca yɛ cul kuän. So kɛn ëë tɔ̱ kɛn ji̱ kumɛ mi ci kɛn wä kä bi lic nikun. Ma yɛn dee yɛn tëk la tëk naath. Dee yɛn pur, dee yɛn ka̱kun, dee yɛn kɛ pur. Kä dee yɛn, dee jiɛn, dee wal te dee yɛn ka cam, dee yɛn kɛ cam. Dee yɛn rɛc te dee yɛn ka may, dee yɛn kɛ may. Do̱do̱ dee yɛn ley duaar te yɛn a kak, dee yɛn kɛ kak. Dee yɛn tekɛ kɛ amäni mi ci bɛlkun cikɛ ciɛk. So dee yɛn tekä bi lic nikun. Kiɛ dee yɛn tekä payam nikun. Cia dee bi rɛɛk cäŋ ca cɔl kɛ duɔl cia dee nhɔk. Ɛ ruac ɛmɔ ci ruac mi guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn. So mi ci duŋ kua̱r mi cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu mi canɛ thiec? Ci ɣän, kɛn ciɛm bɛɛc. Message ɛmɛ dee wä kä yɛ. Mëëdan mëë ci buɔth yɛ näk. Canɛ thiec kɔn gatkun kiɛ kɔn gatkun in te rari. Canɛ thiec kɔn inɛ ci nɛy thil bɛl kä ci nɛy thil kuän. Kɛ ɣöö kɛn bɛl cɛ wi̱c. Cu nɛy ruac kɔn diaal ɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn luäk. Cu nɛy luäk kɛ yio̱w ti ŋuan. Cu yɛn bɛl ŋuan lɔ̱ŋ cu yɛn kɛ wä kɔk. Cu yɛn bɛl tɔ̱ cu yɛn ɛ naŋ rɛy cieŋ. Cu gatkun cu kɛn kɛ wä cam. Dämɛ mi cɛ tɛm mi ci cuc ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu cia bä kɛ nɛy ɛ bianɛ thiec? Bianɛ thiec ɛnɔ nɛ kɔn yɛn ɛ thil mi cam nɛ kɛ ɣöö cɛ wä te ko̱r ni walɛ. Thil ram kui̱c ɛ ɣöö cɛ wä te ko̱r. Cäŋ ni kɔn ji̱ thok duëëlun kä rɔɔda dee nɛy yɛ luäk ɛlä kɔn kɛ ɣöö kɔn ŋuan nɛy. Ɛŋu mi ni rɛkdun mɛ cɛ na moc kɛ buarɔ ci wä jɔɔc ni yɛn kä Nathir? Ɛ ci wä ŋuan ni yɛn kä Nathir kɔn ɛnɛ cia wä kä Gatwec Jɔdɛŋ. Ɛŋa mi lar ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ yɛ mobilize? Ɛŋa mi lar ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ yɛ mobilize ɣöö nɛnɛ bɛ wä kä Nathir lɛ yɛn kä rɔɔdun? Ɛ kɛn ji̱ Nathir ɔ kɛ kiɛn kiɛ ci nyi liɛth ɔ kɛ kiɛn diaal kɛn kɛ wä. Message ɛmɛ bä dee wä kä kɔn ci nyi liɛth diaal. Ɛ wä bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ca̱a̱p ɛ tɔ̱, ɛ kɛn ca̱a̱p den kɔn ɛ la̱tkɛ ɛ kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö jɛn bi kɔn nöŋ kuän mi bi kɔn bi luc. Kɛ ɣöö ci kɔn rɔɔdan bi lɛ dap bi kɔn ŋuan. Bi population an mɛ kɛ kuɛɛr. Kä bi kɔn bi luc ɛ kɛl kɛl. Amäni ɣöö nɛnɛ ci population an cɛ kuɛɛr. Kä bi kɔn bi mec kɔn bɛ kɛ bɛ naŋ. Cuɛ ɛ nhɔk. Ɛn thok duël mɔ ba pɛl ɛ ɣöö nɛnɛ bia kɛ banɛ mɛ duɔl bi kɔn tekɛ mal. Cuɛ ɛ nhɔk. Kuän mi ŋuɔ̱n kɛ cäŋ kɛl tëëkɛ luɔt. Kä bɛ ku thuk. Kɛn thilɛ mi bi kɛn ɛ la̱t. Gatwec Jɔdɛŋni cikɛ ŋu la̱t? Kun puɔ̱nyni cikɛ ŋu la̱t? Kɔŋ cuɔɔr ɛlɛni cikɛ ŋu la̱t? Thilɛ mi ci kɛn la̱t dhɔran ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Lutdɛ ɣöö kä kɛn thilɛ kɛ buɔ̱m kä Jubɛ thɔ̱ŋ ɛmi. Thilɛ mi di̱i̱t mi gɔaa mi cä kɛn ɛ bä tuuk. Ɛ jɛn mi tɔt ca jɛ ca ka̱m kɛ kɔn ɛnɛ bikɛ nɛɛkiɛn wä näk thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛ jɛn. Kä Jubɛ thɔ̱ŋ ɛmi thilɛ kɛ power. Cäŋ ni power ɛnan tekɛ kɛ ko̱lɛŋnikiɛn. Thilɛ jɛ kä kɛ. Buɔ̱m in tekɛ ko̱lɛŋnikiɛn thilɛ jɛ kä kɛ. Ɛ jɛn mi tɔt kä ruaadɛ. Min lɛ thokdiɛn kä ruaadɛ ɛ jɛn ɛ jɛ kɛnɛ. Nɔmɔ ci kɔn rɔ däm a thi̱n. Min dee la̱r yɛ kɔn ɛnɛ kɛn mi ci kɛn bä kä bi linynikun ci kɛn bä wi̱i̱nikun. Cua yɛ mal in nhɔk ɛ bia wä rɛɛk kä kɛ. Kä mi wä ben kä bi linynikun ɛn ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɛn duɔl kɛ yɛ cua yɛ nhɔk. Alo puɔ̱dɛ ba̱nyɛ jɛ piny ɛ wec ba̱nyɛ jɛ kɛ. Yɛn bia wä kä refugee camp kiɛ bia wä kä country mi dɔ̱ŋ. Bia lɔ luny jɔk cäŋ nan ci na te buɔ̱m. Kɔn in te kɔn gaatkun ci nɛy movement in ti ŋuan ci nɛy kɛ form. Kɛn movement in ci nɛy kɛ form te form nɛy kɛ kui̱dun kä guun nɛy ŋɔak kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö bi nɛy luäŋ nööŋ kɛ kui̱dun. Bi nɛy nööŋ amäni mi̱eth kiɛ mäni bɛl kiɛ tin cam kɛ kɛ kui̱dun. Kä bi nɛy nööŋ mä tin te yɛ rɔ̱dun gaŋ kɛ kɛ. So liɛpɛ ni nɛy. Mi tëë mi dhal yɛ ma päl jɛ wec banɛ wec jɛ kɛɛl. Ruac ɛmɔ jɛ ruac ɛn dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ kɛ ɣöö ca kɔn bi la pɛl kɛ. Nɛy dee ca lar mëëdan ɣöö nɛnɛ ca li ɛ foolish majority cikɛ kɔn. Nɛy dee ca lar mëëdan ɣöö nɛnɛ cɛ ya cɔl ɛ John Garang. Ɛ tëëkɛ nɛy ti cɔal i̱ foolish majority kä South Sudan cikɛ kɔn. Alo kɔn cɛ dee ben pɛn kä kɔn ɛ ciötdä ma walɛ. A ca wäl kɔn. Foolish majority, foolish majority. A jan thi̱n go̱lä. So mi pɛl kɛ kɔn. Go̱rkɛ ni ɣöö ba kɔn wel ciötdä mɔ ɣöö nɛnɛ ba kɔn jek ci kɔn foolish majority. Kä cikɛ kɔn. Kɔn pɛl kɔn, kɔn Gaa-jiök. Kɔn pɛl kɔn, kɔn ji̱ Nasir. Kɔn pɛl kɔn, kɔn Jikäny. Pɛl tekɛ Jikäny thilɛ mä cuɔp jɛ. So ca kɔn dee ben pɛl kɛ ti mäc muɔ̱ɔ̱ny ti jɛ ti̱ti̱. Go̱o̱r nɔ banɛ ruɛt aläkä kɔn ëë ti thilɛ kɛ buɔ̱m. Lotdɛ ni go̱o̱r aläkä mi tɔt kä ruaadɛ. Ɛ lɔ go̱o̱r ni ruɔ̱th kɛl dee kɔn kɛ juɔc raar kɛn diaal kä banɛ ɣöö joc banɛ däk män in Jubɛ. Banɛ kuäärä mɛ banɛ ka̱n ɛn walɛ banɛ bɛ rialikä lä kɔn. Ruacni tɔ̱ kɛ ruacni kɔn go̱o̱r bä la̱r yɛ. Ci jɔwdɛ cɛ ka̱ny nhial amäth ci lɔcdɛ cɛ jiääk. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn dee pɛl kä ba kɔn kulɛ wä luc amäth. Ca kɔn dee pɛl kɔn ɛnɛ ba mec kɔn ba kulɛ wä thol. Jɛn in jɔwdɛ cɛ ka̱ny nhial kɛ jɛ. Mi tëëkɛ mi cɛ yiëth raan. Ɛn bia pɛl kä bä. Kɛ ɣöö riɛk mi cɛ na jek. Lotdɛ lɛ na rɔ̱diɛn yieth. Kä lɛ lɔcna la kacɛ nhial. Nɔmɔ jɛ ruac ɛnaŋ dee la̱r yɛ nɔmɔ. Movement ni den kɔn ca form. Form ni yɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö ba yɛ go̱r duɔ̱ɔ̱r. Kiɛ ba yɛ luäk ɛ kɛ. Ci raan ɛ form ɛ lɛ duundɛ. Ciɛ min cia nɛn ɣöö nɛnɛ ci nɛy movement ni ci nɛy form. Dee raan form kɛ duundɛ kɛ kui̱ ŋukä. Kä form kɛn movement ni kɛ ɣöö bi kulɛ go̱r kɛ kui̱diɛn. Kiɛ bi kulɛ go̱r kɛ ciötdiɛn. Kɛ ɣöö ni ti cɔal i̱ White Army. A lot kɛ civilian. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi dee kɛ luäk. Thilɛ friend ti dee kɛ luäk. So mi ci nɛy luäk mi ci nɛy jek bi nɛy no̱ŋ yɛ bɛ wa duundun bɛ rɔɔdu luäk kɛ jɛ. Ba no̱ŋ mäni kuän. Cuɛ kuän nɛɛni tɔ̱tɔ̱ ti go̱r ɣöö bi luäŋ ni yɛ tɔ̱ cuɛ kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci yɛn ca̱pkiɛn ci yɛn kɛ ŋa̱c. Ci jɔwdɛ cɛ kac nhial. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Cä ruacnikun bä cä kɛ nɛn la comment nikun cä kɛ nɛn in gua̱a̱th ɛmɛ. Message ɛmɛ liŋɛ jɛ gɔaa kä kua jɛ share. Ko cua loc rɛɛk nyɔk ɛn ɣöö wä yɛn duɔl kɛ nɛy tɔ̱. Thilɛ ji̱ kumɛ. Gatwec Jɔɔdɛ̈ɛ̈ŋ a te rɛɛk kä ruaadɛ. Amäni cɛ loc kä Jubɛ. Ɛn bi ruacdä bɛ pek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bi Kuoth malä bɛ yɛ poth. Bi a päl kä mi cia guic ɔ cɛ yɛ yath. Mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ. Thiecɛ nɛy kɔn gaatkun. Tin te raar ɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱th ni kɔ diaal. Bi ni yɛ luäk. Bi ni yɛ luäk kɛ kuän. Ci nɛy dee thɔl ɣöö bi ni yɛ luäk kɛ kuän. Thilɛ mi dee nɛy thɔl ɣöö dee nɛy lɛt kä yɛ. Ma ci ni yɛ luäk kɛ ti nyin ŋuan. Ci ni yɛ luäk kɛ ti nyin ŋuan. Tin cikɛ yɛn thɔŋ mil, ci ni yɛ luäk kɛ kɛ. Lot ɣöö kɛn thiec ni yɛn, mi ca duŋ kuɔ̱n, lɛ yɛn kuän wä go̱r kä ni ti luäŋ ni yɛ. Kä ci ni dee nhɔk ko̱n ɛmɛ, ci ni yɛ nɛn ko̱n ɛnɛ, ci ni yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ luäŋ kɛ ni yɛ. Kä luäŋ ɛmɛ ca tuɔɔk right away. La näk ɛ naath ɛmääth, ɛmääth, ɛmääth. So, ci ruacdä jɛ thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th mɔ, bia ku tekɛ mal.